Allin p'unchay yachakuqkuna, kunan p'unchaw manzanillamanta parlarispa kasunchis. Imataq manzanilla? Manzanillaqa hampiq mallki. Nuqanchis astawan apaykachanchis kaytaqa, imaraykuchus tukuy nanaywan kanchis ukhunchispi. Kurkunchisqa mana sanullapunichu kan, ichaqa wakin kutiqa imapis nanariwanchis. Chaypaqtaqa nuqanchis manzanillata apaykachanchis. Kay hampiq mallkiqa imatataq sanuyachin? Wisa punkisqata. Wakin kutiqa mana yachanchischu imamantachus wisanchis punkin. Chay wisa punkiytaqa manzanillata upyaspa thañichinchis. Ichaqa wakin kutiqa mana yachanchischu imamantachus wisa nanay hap'iwanchis. Nanayllawan kaqtinchisqa manzanillata upyarikuspaqa thañichillanchistaq. Ahinallamantataqqa kiru nanaypaq. Ichaqa mana yachanchischu imamantachus kirunchis nanan, punkisqallachu icha rikhurin. Chaypaqqa manzanillata wakichispa upyayuspa thañichillanchistaq. Chay kampupiqa imataq astawan tiyan? Sarna tiyan. Wawakunapi astawan rikhurin kay sarnaqa. Chay sarna ch'akichinapaqqa manzanillawan hampikullayta atin. Chay hinamanta chay sarna ch'akiqtinqa manaña sarnanchu. Chayta sumaqta thañichillantaq. Ahinallamantataqqa icha wakin ch'isiqa mana puñuyta atikunchischu. Imatapis nuqanchis t'ukurispa kanchis, mana puñuyta atinchischu. Chay puñutapaqqa manzanillata upyariytawan puñuyta atinchis. Ahinallamantataqqa icha mamanchis wasipi ashkha mikhunata wayk'un. Nuqanchistaq chay rikuspaqa mikhuykunchis. Chay wisa nanaywantaq mana puñuyta atinchischu. Chay mikhusqata purichinapaqqa manzanillata upyana tiyan. Chay hinamantaqa hampiyta atikullasunmantaq. Nanaykunata mayllakunapaq. Icha wakin kutiqa nuqanchis purispa hayt'arpakunchis, chaki nanaywan qhipakunchis. Icha purisaspaqa makinchistañataq takakunchis, chaypi nanaywan qhipakullanchistaq. Chay nanayta thañichinapaqqa manzanilla yakuwan nuqanchis mayllakunanchis tiyan. Ahinamanta hampikuyta atisunman. Kunanqa tukuy punkisqapaq. Mana nuqanchis yachanchischu ima pachapichus imapis punkisqa rikhurin. Chaypaqqa manzanillawan nuqanchis hampikunchis. Ima thantitallatapis hap'iytawanqa chay yaku manzanillawan kashan chayman churaytawan sumaqta ch'iqraytawan chay punkisqa pataman churaykunchis. Chay hinamanta hampiyta atikullasunmantaq. Imaynata wakichinchis manzanillata? Mana nuqanchis manzanillata hap'iytawanqa hina qhurallata churakunchischu. Mana chay maykillawanchu nuqanchis churakunchis. Imaynata wakichina tiyan? Ñawpaqta mankapi yakuta t'impuchina. Nuqanchis munasqanchisman hinaqa icha yakuta mankaman churasunman ashkhata ashkhata munaspaqa, mana ashkha munaspari kuchikalla churasunman. Chay t'impuqtintaqri wañuchina ninata. Chay wañuchiytawantaq huk k'api manzanillata churana. Chay k'api manzanillata churaspaqa chay yaku t'impusqaman sumaqta manzanillata mayllaspa churana. Chaypitaq kachina, phisqa chininipis kanman, 10 chininipis kanman, sumaqta chuyunan tiyan. Chaymantaraq nuqanchis upyayta atisunman, chantapis imatapis hampiyta atikusunman. Chay upyanapaq kaqtinqa sumaqtaraq ch'umana kanman. Chaymantaraq upyayta atisunman. Mayllakunapaq kaqtinqa munaspa ch'umasunman, mana munaspari hinallatapis nuqanchis apaykachasunman. Maypitaq manzanillata tarinchis? Tukuy chiqanpi manzanilla wiñan. Ichaqa qankunaqa mask'ariyta atinkichisman chay hawa pampapi tiyallantaq manzanillaqa. Chantari T'ika churanapi tiyallantaq manzaniqa. Wakin runaqa chay t'ika churanapi uywarikunku, wiñachinku manzanillata, chay tukuy imata hampikunankupaq. Chantapis qan manzanillata nuqanchis tariyta atisunman, imaraykuchus t'inkallanmanta hap'ikun, chay t'ikaqtinqa chaypi muhun kashan, kaytaq wayrawan apaykachan, maymanchus wayra chayachin chaypi manzanilla kashan. Maymanchus wayra chayachisqanman hinaqa chaypi nuqanchis manzanillata tarinchis, chaypitaqri wiñan manzanilla. Chay wiñasqanqa mana huk runallapaqchu, ashka runapaq chayqa. Chay hinamanta nuqanchis manzanillata tarinchis. Imaynata manzanillata rikunchis? Imaynata manzanilla ñawpa pachapi karan? Tukuy runa manzanillata astawan ima unquypaqpis apaykachaq kanku, mana anchatachu hampina wasiman riq kanku. Wasillankupi tukuy nanayta hampikuq kanku. Tukuy ima nanayuq kaspaqa manzanillawan paykuna hampikuq kanku. Mana hampina wasiman riqchu kanku. Kunantaq, imaynata apaykachanchis kay pachapi manzanillata? Kay pachapiqa icha wakinkunaqa chay wawa kasqankumanta yuyarispa apaykachanku manzanillataqa, icha wawakunankumanpis yacharichinku. Chay kunanmanta wawakunaqa kay pachamantaqa mana yachankuchu imaynatachus manzanillata apaykachanataqa. Paykuna astawanqa rinku hampina wasillaman imatapis sanuyachikunankupaq. Mana hampina wasillapichu nuqanchisqa umachakusunman. Ñawpaqtaraq kay hampi mallkiwanraq imatapis thañichiyta atisunman. Kunan pachapi wawa kasqankumantaqa yuyarispalla manzanillawan hampikunku. Ichaqa mana hampina wasiman rinkuchu, nitaq hampi ranqhana wasiman rinkuchu. Imaraykutaq mana rinkuchu? Ichaqa ima hampipis aswanta qullqiwan rantikuna kanman. Manzanillari mana ashkhachu vale. Manzanilla uchhika qullqillawan nuqanchis tariyta atisunman. Kunan pachapi manzanillata apaykachankichu? Chayqa tapuysitu kashan qampaq. Willariway qan yachakuq hina. Waturiy, mask'ariy, imapaqtaq manzanilla? Imaynata manzanillata apaykachanki? Willariway. Icha nuqa yachakusqayman hinaqa manzanillata apaykachani waqhinatataq. Qamtaqri mask'arispaqa ichaqa waqhinatataq willariwaykuman. Ichaqa chaypi iskayninchis parlarikuspaqa manzanillata kallpachasunman. Qampis chayta t'ukurispa, mask'arispa willariwayku yachaqay wasipi. Yachakuq masiykiman tapuriy kunanqa. Imata tapunki yachakuq masiykiman? Manzanillata riqsinkichu? Tapuriy. Chaypi yachasunchis mashka yachakuqkunataq riqsinku manzanillata. Maypitaq manzanilla wiñan? Chaytapis tapurillaytaq. Maypitaq paykuna manzanillata rikusqanku? Imaynataq manzanilla? Riqsinkuchu manachu? Chaytapis willayta atillasunmantaq. Paykunapis rikusqankuman hina willariwasunman. Chayta qan tapuriy chay kinsa tapuyta. Chanta yachaqay wasipi qan willariwasqayku. Kunantaq chay parlakunchisña, kunanri qillqayman risunchis. Qillqay manzanillamanta. Tukuy yacharikunanchik tiyan. Imaynataq manzanilla? Chaymanta qillqanayki tiyan. Tukuy nuqanchis yacharikunapaq astawan kay qhichwa simita sinch'ichanapaq. Manzanillaqa k'illu t'ikayuq, sapiyuq, q'umir laqhiyuq, huch'uy, wayra phawaywan t'ika muhunmanta wiñan. Muntipi, muya mallkipi, inkillpi ima kawsan. Ahinalla manzanillaqa. Chantarí, imaynataq kay hampi mallki? K'achitu, tukuy kitipi wiñan. Mana ni pipis mallkinchu. Q'apayniyuq yaku t'impusqaman churanapaqqa churaqtinchisqa imaynataq kay manzanilla q'apaynin sumaq misk'i q'apaynin lluqsimun. Chantarí ashka t'ikayuq. Astawanqa k'illu t'ikan lluqsirimun. K'illuwan yuraq t'ikan. Chaymantaqa chayllamanta hampin kay manzanillaqa. Astawanqa chay t'ikitansi t'ikitanmantaqa hampiyta nuqanchis riqsinchis, ya? Kunanqa qampis kay manzanillata waturispa chay tapuysituta kutirichiwasayku chantataq yachakuy masiykiwan ima parlariyta atinki kay manzanillamanta. Chay hinamanta nuqanchis kay hampi mallkita astawan kallpachasunchis. Pachi kachun wak p'unchaykama.